Este mapa no me incluye, pero el piso me deja pasar. Ese vaso tiene un lago adentro o yo soy el mosquito. Moneda de 10. Para mí es tapa de alcantarilla. Todos tienen rumbo menos yo, aunque el viento también anda sin plan. Palomas, dinosaurios con tremántimos anclados. A veces siento que el mundo me queda grande, pero también es cama, techo y mapa. En cada esquina hay un aire distinto y una luz que me adopta. Hoy me tocó esta banca. Mañana, quién sabe. ¿Y ustedes dos? Uno parece calcetín pensionado y el otro sonrisa de dentista. ¿Me andan siguiendo o qué? Nomás vimos la cama más barata de la ciudad. Bueno. Ya tan temprano, me dejaste como chicle en zapato, compa. ¿Neta? Ah, bueno, haz lo tuyo. Qué detalle, sepultura incluida.